khana jelani jonojati murchani karjokorni boitok angoni thang tongo haini bangai 30 bangma mondolni jubo mukta rok bunapodo holno sajokoni bangai thokpailajak samung khailai tongo flag banner rok kaijaknai thamani bangai oro jubok musa rok khainai phai tongkho samung khainai phai tongkho tabu rotei thagyako ar balloon sunai dige ang thungon tabo Nani Abo, orang dolar saya kesana kharido pitata yang masih nggak khari, Omar. Kesana pura sodi. Ya, dari itu saja. Mau,